Pamiarsa, ring sajeroning nampenin nicapnyane pangarga beras, Dinas Ketahanan Pangan dan Perikanan Buleleng kasarengin kantun santun Satuan Tugas Ketahanan Pangan, Satgas KP, sayan rejeg nyelehin kawentenan stok beras miwah agengnyane ring pasar-pasar tradisional wiadin pasar modern. Kepala Dinas Ketahanan Pangan dan Perikanan Buleleng Gede Putra Aryana maosang, anutin seseleh pinih ungkur kauningin arga beras sampun sayan nincap kantos 12.000 rupiah akilo. Lianan punika, ring cadangan beras rauh mangkin kakantenang kantun sida nagingin, inggih punika 136,3 ton. Kawewehin ping kalih salami awuku, tim Satgas KP nguningayang asil seseleh arga miwah stok beras. Ring galah ungkuran kauningin arga beras ngemalang, sangkaning pangarsan miwah kawentenannyane nenten mamargi imbang. Lianan punika, dane taler ngwedarang, Satgas KP taler midabdabin malarapan nglaksanayang operasi pasar OP. Indike inucap kamargiang olih Perusahaan Daerah Pasar Agranayotama saha Perusahaan Daerah Swatantra Buleleng. Malarapan operasi pasar punika krama sida molihang beras antuk arga 10.500 rupiah kilo. Tios punika, operasi pasar taler anggen genah numbas beras petani lokal, raris kaadol antuk arga standar, dadosnyane panincapan arga beras sida katampenin becik mangda nenten dahat mael. Tios kawentenan beras, arga makatah pabuat pokok taler kauningin sayan mael. Anutin saking seseleh olih Dinas Perindustrian, Perdagangan, Koperasi, dan Usaha Mikro Kecil Menengah, arga daging ayam broiler sane sadurungnyane 34.000, rauh mangkin nincap 4.000 rupiah, dados 38.000 akilo. Punika taler sane kapanggih ring pangarga taluh, rauh mangkin mapangarga 32.000 akilo. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.